Ini bukan halaman rumahku. Dan ini bukan tempat untuk kucing empuk sepertimu. Kalau mau keluar hutan, kau harus cepat. Cepat itu relatif. Itu pasti monster. Itu cuma bayangan ekormu sendiri. Gunakan keseimbangan. Aku lebih cocok jadi ikan. Kenapa kau menolongku? Karena kau teman peski galak. Kau tidak selemah kelihatannya. Dan kau tidak segalak suaramu. Terkadang keberanian bukan tentang menjadi liar tapi tentang peduli.